tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle, kuidas mõmmi õppis ühe tähtsa asja liivakastis. Oli päikseline päev. Mõmmi ja emme läksid parki. Pargis oli liivakast. Mõmmi armastas liivakasti. Liiv oli pehme ja soe. Liivakastis oli juba üks teine pisike karu. Tema nimi oli Mati. Matil oli sinine labidas, suur ja läikiv labidas. Mõmmi vaatas seda labidat. See oli kõige ilusam labidas, mida mõmmi oli näinud. Mõmmi mõtles ühe sekundi. Siis sirutas ta käpa ja võttis labida ära. Mati pilgutas silmi. Tema huul värises ja siis tuli pisar. Uaa! Mati nuttis. Emme tuli kohe juurde. Mõmmi, kuule. Emme kükitas mõmmi kõrvale. Kelle labidas see on? Mõmmi vaatas labidat. Siis vaatas Matit. Mati oma, sosistas mõmmi. Jah, ütles emme. Sa võtsid labida ilma küsimata. Mõmmi tundis ennast väga halvasti. Tema kõhus oli imelik tunne. Aga ma tahtsin seda nii väga, ütles mõmmi. Ma tean, vastas emme rahulikult, aga teiste asjad ei ole sinu omad. Me ei võta need lihtsalt ära. Mõmmi vaatas labidat. Sinine ja läikiv, aga see ei olnud tema oma. Mõmmi sirutas käpa Mati poole ja andis labida tagasi. Pole viga, sosistas mõmmi. Mati lõpetas nutmise. Tema silmad olid veel märjad. Emme silitas mõmmi pead. Kui sa midagi tahad, küsi. Vahel öeldakse jah, vahel öeldakse ei, aga küsida saab alati. Mõmmi vaatas Matit, siis ütles vaikselt. Kas ma võin ka labida? Mati mõtles hetke. Siis sirutas ta labida mõmmi poole. Sa võid ühe korra. Mõmmi naeratas. Ta võttis labida hoolikalt ja kaevas ühe suure augu liiva sisse. Siis andis labida tagasi. Aitäh, Mati. Mati naeratas ka. Pärast seda kaevasid nad koos. Mati oma sinise labidaga ja mõmmi oma käppadega. Liiv lendas õhku. Puh, puh! Mõlemad naersid. Sel õhtul lebas mõmmi voodis. Ta mõtles Matile ja sinisele labidale ja sellele heale tundele, kui Mati oli tema peale naeratanud. Hea tööd, väike sõber. Homme, kui sa näed midagi, mida sa väga tahad, pea meeles küsida enne. Sinu Palingu.